Мис абы и щхьэусыгъуэу мис мыхьэр зытемыхуэу сахьабэхэр ирехъу, абыхэм иужькӏэ псэуахэр ирехъу, мис мыхьэр щыӏэщ щхьэусыгъуэ жери икӏи къребжэкӏ щӏэныгъэлӏ. Япэрей щхьэусыгъуэр цӏыхум, щӏэныгъэлӏым, щӏэныгъэлӏхэрам абы зи гугъу ищӏыр. Армырауэ дэтхэнэ зыми утыкум кърилъхьэ еплъыкӏэра. Щӏэныгъэлӏым дэлилыр зэхимыхауэ щытынщ. Дэлилкӏэ сыт зэджэнущ? А? Сыт дэлил? Дэнэ къызыхэтх? Къурӏэнымрэ суннэмрэ нэгъуэщӏ щыӏэ зыгуэр? А? Къурӏэнымрэ суннэмрэ нэгъуэщӏ щыӏэ зыгуэр? Зыри щыӏэӏэ? Айтӏур лъабжьра, лъабжьра. Мыдрей щыӏэхэр абы екӏуэлӏэж. Абы къыхахыж, ауэ нэхъ зэпкърыхауэ жыпӏэу щытмэ, пщӏыхьэ нос ар, дэлилхэр. Ани къызыхэпх хъуну. Япэрейр дэлилыр къылъэмыӏэсауэ зэхимыхауэ щытынущ. Зэрызэхимыхам папщӏэ езым къылъэӏэсам теухуауэ зыгуэр жиӏэри, модрейм техуэм, модрей мо зэхэзыхам техуэм жиӏэ. А? Абы и щапхъэр пщӏэн хуей фэ псом икӏи. Умар радиаллаху анху и зэманым зы гуп зэгъусэу мухьаджирхэри, ансархэри Шамым кӏуэну ежьауэ щыта. Гъуэгум здытетым хъыбар къалъэӏэсауэ щыта, а фыздэкӏуэм уз зэрыцӏалэ къежьащ, абы щыӏэщ жари. Арати къызэтеувыӏа, ящӏэнур ямыщӏэу, дыкӏуэн хьэмэ дгъэзэжын жари. Зэтемыхуэныгъэ я зэхуакум къыдэхъуа, зэрызэхагъэкӏынур ямыщӏэу. А? Къекӏуэкӏа псалъэмакъ ӏэджи. Иужькӏэ Абдуррахьман ибн Ауф, радиаллаху анху, сэ мыбы теухуауэ зэхэсха бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым жиӏэу модэу. Ауэдэу уз зэрыцӏалэ зыщӏыпӏэри къыщежьауэ щыӏэу зэхэфхыу щытмэ, абы фымыкӏуэ. Фэ фыздэсым ауэдэ къыдэхъуамэ, къыщыхъуамэ, абы фыдэмыкӏ. Жиӏэу зэхэсхащ, жари абдей абы зэхигъэкӏа занщӏэу ӏуэхур. Ауэ модрей къыщӏэхъуар сытыт? Къыщӏэхъуар зэралъэмыӏэсара хьэдис. А? Нэгъуэщӏ зы щапхъэ. Цӏыхубзым уэндэгъуу, сабий кӏуэцӏым илъу и щхьэгъусэр, лӏыр дунейм ехыжамэ, дауэдиз зэрыдэсыжын хуейр? Дэкӏуэжыну хуимыту дауэдиз зэрыдэсыжын хуейр? Уэндэгъуу къэгъэнауэ зи щхьэгъусэ дунейм ехыжар, дауэдиз зэрыдэсыжын хуейр? Мазиплӏрэ махуипщӏрэ. Уэндэгъум теухуауэ щхьэхуи къыхощ Къурӏэным-тӏэ. А сабийр дунейм къытехьэхукӏэ жери. Нэгъуэщӏ аяти щыӏэ мазиплӏрэ махуипщӏрэ жери. А? Мыбы дауэдэу иджы ар къызэрыбгурыӏуэнур? А? Мис абы теухуауэ Ибн Аббасрэ Алирэ радиаллаху анхум жаӏарат, аятитӏ щыщыӏэкӏэ зэгъусэ тщӏыжынси, мис модэ деплъынщ жаӏэр иджы. Дауэ дызэреплъынур? Иужькӏэ иужькӏэ къэхъум нэс, яни ежьэн хуейщ жаӏэ. Ар дауэ? Зыгуэркӏэ мазиплӏрэ махуипщӏрэ дэмыкӏ ипэкӏэ сабий дунейм къытехьэу щытмэ, иухкъым жаӏэ и зэманыр. Атӏэ ежьэн хуей мазиплӏрэ махуипщӏрэ нэсыхукӏэ. Армырауэ а мазиплӏрэ махуипщӏрэ зэфӏэкӏа иужькӏэ дунейм къытехьэу щытмэ, абы трищӏыхьынущ жаӏэ. Къывгурыӏуа? Нэхъ жыжьэм тращӏыхь аятитӏыр зэгъусэ ящӏын папщӏэкӏэ. Ар арат лъэӏэсар ара жаӏар, ауэ хьэдис щыӏэу къыщӏокӏ абы теухуауэ хэхауэ. Мис ар зэхахатэмэ, ар ящӏатэмэ, жаӏэнутэкъым. Хьэдисыр Субейя аль-Асламия жери цӏыхубз гуэр щыӏа, радиаллаху анху, мис ар бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам и зэманым иджыри икӏи и щхьэгъусэ дунейм зэрехыжрэ махуэ зыбжанэ фӏэкӏа дэмыкӏауэ сабий дунейм къытехьати, дэкӏуэжыну хуит ищӏауэ щыта, ухуитщ удэкӏуэжыну жери икӏи. А? Аращи, зытещӏыхьар ӏуэхур сыт? Сабий дунейм къытехьэнра? Мыр адрейм ещхьэкъым, а сабий зи кӏуэцӏым имылъ. Тэмэм? Мис абдей а хьэдисым зэхигъэкӏауэ. Ауэ хьэдисыр щымыӏамэ, модрейм хуэдэу щытынут. Япэрей щхьэусыгъуэ сыт-тӏэ? А? Зэхамыхауэ щытыну. Дэ зэхамыхауэ щытыну. Етӏуанэрей щхьэусыгъуэр зэхаха хьэдис. Ауэ ар зэхезыгъэхам, къылъэзыгъэӏэсам дзыхь хуищӏым цӏыхум. А? Къэхъункӏэ хъуну ауэдэ. Дзыхь хуищӏым, аращи къищтэкъым ар. Сэ къэсщтэнукъым, жаӏэ, абы щытмэ абы дзыхь хуэсщӏым. Абы и щапхъэ езы сахьабэ дыдэхэм дей къыщыхъуауэ щыӏэщ. Фатӏимэ бинт Къейс жери зы цӏыхубз щыӏа, радиаллаху анха. Ар и щхьэгъусэм къригъэкӏыжауэ щыта, щэ игъэкӏыжыгъуэкӏэ. Щэ игъэкӏыжыгъуэкӏэ дауэ? Зэуэ къыжриӏауэра? Дауэ дыдэ къызэрыжриӏар? Ауэдэу фӏэкӏа ящӏэкъым и нэхъыбэм. Щхьэгъусэ иригъэкӏыжыну щытмэ, щэ жреӏэри йожьэж. Ар ауэдэу пщӏэныр хьэрэм, ара? Хьэрэм. Гуэныхь. Сытми а зэрыщытын суннэм техуэу иригъэкӏыжащ щэ. Щэм иужькӏэ и щхьэгъусэм зыгуэр хуэхъунщ жерикӏи зыгуэр къыхуригъэхьа а зэрыдэсыжыну и зэманым. Дауэди зэрыдэсыжыр цӏыхубз иригъэкӏыжа иужькӏэ? А? Мазащхьэ щэ къыхуэкӏуэхукӏэ, ещанэр иухыхукӏэ дэсын хуей. Мис абы къриубыдэу цӏыхухъум ар игъэшхэну, щӏэс къыхуигъуэтыну, щӏэсын къыхуигъуэтыну хуейуэ щыт. А? Мис абы трищӏыхьри зыгуэр и щхьэгъусэм къыхуригъэхьащ, мыр зыгуэр хуэхъунщ жери. Ар щхьа игу ирихьаӏым ар зыхурагъэхьа цӏыхубзым ар. Мащӏэ гуэру къыщыхъуа. Мис сыт жери ида. Арати, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам дей кӏуа тхьэусыхакӏуэ. Бегъымбарым алейхи ссалату вассалам дауэ къыжриӏа? Зыри, зыри къыпхуищӏэн хуей уи пщэ дэлъым, жиӏа. А? Уигъэшхэнуи, узыщӏэсын къыпхуигъуэтыну иджы. Сыт щхьэкӏэ? А? Пщтым я зэхуаку зыри дэлъыжыххэкъым. Зи зэхуаку хэт дэлъы? А? Етӏуанэ, ещанэ, япэ етӏуанэм и дейра. Мыр ещанэ игъэкӏыжыгъуэкӏэ ирагъэкӏыжа. Абдежым дей зэпочыпэ. А? Къэгъазэ имыӏэу. Аращи, фи зэхуаку зыри дэлъыж. Аращи, зыри, зыри къуитын хуейкъым, жиӏа. Кӏуэ зы закъуэ щыӏэр. Пщэщ и кӏуэцӏым сабий щилъым дей, а сабийм щхьа зыхуей хуигъэзэн хуей. Мис ар къэхъуа, ауэ Умар радиаллаху анхум ищӏэтэкъым ар, зэхихатэкъым ауэдэ. Зэрызэхимыхам папщӏэ ещанэ игъэкӏыжыгъуэкӏэ ирагъэкӏыжами, ишхыни, щӏэсыни зыхуей хуэгъэзэнуи щиӏэт Умар радиаллаху. Модэ щыӏэщ жари къыжраӏат Фатимэ къыбгъэдэкӏауэ къыщыжраӏэм, дэ Аллахь Тэхьэлам и псалъэр абы щхьэ къэдгъэнэфыну щыгъупщ, е щыгъупщагъэнкӏэ хъун, е къыгурымыӏуагъэнкӏэ хъун щыту цӏыхубз гуэрым и псалъэм тетщӏыхьыфыну, жери жиӏауэ щытакъым. Ани дзыхь хуимыщӏурат мо цӏыхубзым жиӏам. Тэмэм? Ауэ дзыхь хуимыщӏми иужькӏэ ара зытеувэжар, зытехьэжа щӏэныгъэлӏхэр. Етӏуанэрей щхьэусыгъуэ сыт жыпӏа? Щӏызэтемыхуэ. Дзыхь хуищӏым къэзымытэжа. Тэмэм. Ещанэр къылъоӏэс зэхех дэлилри Ахэр щогъупщэж. Зэрыщыгъупщэжам щхьэ зэтехуэ мобы жиӏэмрэ дрейм жиӏэмрэ. А? Мис абыи къыхокӏ зэтемыхуэныгъэ. Щыгъупщэжынкӏэ хъуну цӏыхум? Зыщымыгъупщэж щыӏэ зыгуэр? А? Цӏыху щыӏэкъым ауэдэ. Уеблэмэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам щыгъупщэжауэ щыта зыгуэр. Сытыт щыгъупщэжауэ щыта? А? Аят дэ, аят къыщыгъупщауэ щыта Къурӏэным щыщ. Къемыджэу. Иужькӏэ къытекӏыжа иужькӏэ Убай ибн Кааб и гъусэу тетти, хьэ сигу къыумыгъэкӏыжарэ жери, жриӏауэ щыта. Тэмэм? Аращи, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам абы къыщемылакӏэ, дрейхэри къелынукъым. Сахьабэхэм я зэманым къэхъуауэ щапхъ. Умаррэ Аммаррэ я зэхуаку къыдэхъуа. А? Умар къыхуощтэн дей, а? Тэмэм. Къэхъуа сыт? Иджыри Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам псэу дунейм тету зыщӏыпӏэ ежьауэ щыта аитӏур гъуэгу. Гъуэгу здытетым гъусул къатехуауэ щыта. Гъусул къазытехуам псы ягъуэтакъым загъэпскӏыжыну. Ящӏэнур ящӏэтэкъым. Псы щымыӏэмэ, дауэ дызэрытщӏынур жаӏэу зэгурымыӏуэ хъуа. Аммар лӏо ищӏар. Цӏыхум псы щиӏэм дей лӏо ищӏэр? Зегъэпскӏрэ? Псы дэнэ? Дэн дей лъегъэӏэсрэ? Аммар таяммум зэхихат зэрыщыӏэр. Ауэ зэхиха щхьэкӏэ гъусул зытелъым таяммум къызэрищтэну ищӏэтэкъым. Арати, модрейр псы щылъэбгъэӏэсын хуейкӏэ дэн дей мо ятӏэр е сабэри лъэгъэӏэсын хуейщ жери зэхишыхьащ жызу. А? ӏэщым зэрыхишыхьым хуэдэу зэхишыхьащ, дэни лъегъэӏэс. Умар радиаллаху анху ищӏакъым ауэдэ, нэмэзри ищӏыхакъым. Модрейм ауэдэ нэмэз ищӏа. Иужькӏэ бегъымбарым алейхи ссалату уассалам дей къэкӏуэжа иужькӏэ къажриӏа зэрыщытын хуейр. Зэрыщытын хуейр таяммум къызэращтэ хабзэм хуэдэу къэпщтэн хуейрэ нэгъуэщӏ зыри хуейкъым, жери къыжриӏа. Ани ӏэкӏэ утоуэри уи нэкӏубзэ уи ӏэми ауэдэу. Нэгъуэщӏ зыри хуейкъым. Тэмэм? Ар ара, ауэ иужькӏэ Умар и зэманым, хъалифу щыщыт зэманым щыгъуэ, Аммар цӏыхум яжриӏэт ар, модэ зэрыфщӏын хуейр, гъусул къыфтехуа иужькӏэ псы фымыгъуэтым, жиӏэурэ. Ар яжриӏэти, Умар ар зыгуэрым зэхихыжри къриджауэ щыта, лӏо уэ жыпӏэу дэтыр, жери. Арати, мыращ, жиӏа, пщӏэж жиӏа, ауэдэу къэхъури, уэрэ сэрэ дызэгъусэу иужькӏэ бегъымбарым алейхи ссалату уассалам къыджиӏауэ щытащ, жи. Пщӏэжкъым, жиӏа сэ. А? Нтӏэ, щумыщӏэжкӏэ, уэ муслъымэнхэм уариунафэщӏщи, уэ жыпӏэм сэ сытетыну. Жомыӏэ жыпӏэу щытмэ, жысӏэнукъым, жиӏа. Арати, хьэуэ, жеӏэ, жиӏа. Уэ уи пщэ дэлъхьэж, жиӏа абы и гуэныхь. А? Ауэдэу щыпщӏу щыжыпӏэкӏэ. Тэмэм? Сытми щыгъупща Умар радиаллаху анху ара мыбы къыхэдгъэщын зыхуейр. Еплӏанэр хьэдисыр е аятыр зэхиха ещӏэ, ауэ кърихыр нэгъуэщӏ, ани зым зы кърех, адрейм нэгъуэщӏ кърех. Абы и щапхъэр аргуэру а андез гъусул ӏуэху теухуауэ Къурӏэным итщ аят. Цӏыхубзым фалъэӏэсмэ, жери. Хэфха? Мис ауэ лъэӏэсмэ, жиӏэ. Абы къикӏыр сыт? Еӏусэмэ. Дэ. Мис ар зэтемыхуэу къагурыӏуа. Еӏусэн, еӏусэмэ, жиӏэ, жыпӏэу нэхъ зэблэкӏ хъуну. Цӏыхубзым феӏусэмэ, жиӏэ. Мис абы еӏусэрауэ сытым улъэӏэсынра? Хьэмэрэ нэгъуэщӏ зыгуэр. А? Мыри мыри къокӏра? Езы псалъэ къудейр къапщтэу щытмэ. Икӏи ауэдэу къраха. Языныкъуэм ауэ сытым улъэӏэсауэ щытмэ, уи щхьэгъусэм а? Андез къэпщтэжыну. А? Языныкъуэхэм улъэӏэса къудей мыхъуу, абы шэхуэт и гъусэу щытмэ, итӏанэ къыщыпщтэжыну жаӏэ. Языныкъуэхэм абы къикӏыр араӏым, абы къикӏыр нэхъ нэхъыбэ, нэгъуэщӏ зыгуэр Мис абы щыгъуэ гъусул къищтэжынуращ жаӏэ. Икӏи ара нэхъ пэжу, дауи, икӏи а иужьрейра аятри ауэдэу нэхъ къызэрыбгурыӏуэфынур. Абы щытмэ аятым андезыр зыкъутэр къыхощри, итӏанэ гъусулыр зыкъутэр къыхощ. А? Тӏум щыщи къокӏуэ. Ар зы итӏанэ бегъымбар саллаллаху алейхи езым и ӏуэхущӏэкӏэм теухуауэ къапщтэу щытмэ, бегъымбар алейхи ссалату уассалам и цӏыхубзым ящыщ гуэрым лъэӏус еӏусу итӏанэ щӏэкӏыурэ занщӏэу нэмэзым теувэрэ нэмэз зэригъэщӏу щыта. А? Ауэ хэдгъэщыну сыт дызыхуейр? Мис а аятыр щыӏэ пэтрэ, утыкум илъ пэтрэ, ауэдэу къагурыӏуащ тми. А? А? Пхэнжу къагурыӏуа языныкъуэхэм. Ауэ итӏанэ икӏи пхэнжу къагурыӏуа пэтрэ, ауэ дэ ауэдэу уегупсыс щыхъунукӏэ, пхуэгъэкъуэншэнукъым а цӏыхур уэ ущоуэ, уогъуащэ жыпӏэу. Етӏуанэрей щапхъэр бегъымбарым алейхи ссалату уассалам сахьабэхэм унафэ къахуищӏауэ щыта, зы гъэзэуат гуэрым къикӏыжауэ, псори ягъэтӏылъыжауэ, яӏыгъа я нэгъуэщӏи. Джибрил алейхи сэлам къакӏуэри, фэ вгъэӏылъыжа щхьэкӏэ фи ӏэщэхэр дэ дгъэӏылъыжа, жери. Фыкӏуэ Къурайзэ, Къурайзэ лъэпкъым и деж, журтхэм я деж. Лӏо журтхэм я деж игъэкӏуэнут. Лӏо къэхъуатэ? А? Нтӏэ. Фежьи фыкӏуэ абы. Жери бегъымбарым алейхи ссалату уассалам и сахьабэхэм захуегъаз. Ауэ дауэ зэрыжиӏэр? Нэмэзыр, ичынды нэмэзыр Къурайзэ лъэпкъым я дей фӏэкӏа щывмыщӏ, жери къажреӏэ. Къурайзэ лъэпкъым я дей фӏэкӏа щывмыщӏ, жери. Арати, йожьэ сахьабэхэри ичынды нэмэзым и уэхътыр къос. А? Е икӏыным хуокӏуэ. Деж щхьэщокӏ сахьабэхэр ящӏэныр ямыщӏу. Дауэ зэрытщӏынур? Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам абы фынэмысауэ фымыщӏ жиӏа. Ичынды нэмэзри икӏыну абы дынэсыхукӏэ. Дауэ зэрытщӏынур жари? А? Зы гупым теувэри занщӏэу ящӏа. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам абы къригъэкӏар псынщӏэу фыкӏуэ, фепӏэщӏэкӏ жиӏауэра мыхъуамэ, нэмэзыр блэвгъэкӏ жиӏауэра. Мыдрейм хьэуэ, зэрыжиӏа къэпсым хуэдэу тщӏынущ жари, абы нэса иужькӏэ ящӏауэра блэкӏауэ. Тэмэм? Хэтыт нэхъ захуэр? Нэхъ захуэр? А? И уэхътыр и уэхътым зыщӏахэр, ара? Лӏо щӏэнэхъ захуэра? Абы къригъэкӏа псынщӏэу фыкӏуэ жиӏащ, ара? Дэнэ щыпщӏэр абы? Тэмэм. Ар лъабжьэу утыкум илъщ. Нэмэзыр и уэхътым пщӏыныр бломыгъэкӏыу и уэхътым пщӏыныр лъабжьэшхуэм хуэдэу щытщ. А лъабжьэшхуэм утезыгъэкӏын гуэр щымыӏэу утекӏ хъунукъым. Абы къахьа хьэдисыр а бегъымбарым сэ зэрыжиӏар шэч хэлът, мор къикӏыу пӏэрэ, мыри къимыкӏыу пӏэрэ жыпӏэу. Ара? Арати, а нэмэзыр зи уэхътым зыщӏа нэхъ пэжу ящӏа. Тэмэм? Аращи, еплӏанэрей щхьэусыгъуэ сыт? А? Сыт зытемыхуэныгъэ? А? Щхьэусыгъуэ сыт? Тэмэм. Етхуанэр. Етхуанэр хьэдис зэхихауэ егъэзащӏэ. Ауэ а игъэзащӏэр драхьеижа хьэдисхэм щыщу къыщӏокӏ, ауэ езым имыщӏу. А? Ани щымыӏэж. Щыӏауэ, ауэ щымыӏэжу. Ауэ зэрыщымыӏэжыр ищӏэ. Ауэдэ къыщыщӏауэ щыта сахьаби гуэрым. Хэт ар къызыщыщӏауэ щыта? Ибн Масуд къыщыщӏауэ щыта, радиаллаху анху. Абы теухуауэ Умар сытыт жиӏэтэ? Щӏэныгъэм къызэгуиудкӏыу щыта Ибн Масуд. Ара пэтрэ? Ара пэтрэ? Щыгъуп ищӏэтэкъым мор. Лӏо абы къыщыщӏа? Нэмэзыр и пэм нэхъ ипэӏуэкӏэ щащӏым дей рукуӏым кӏуа иужькӏэ цӏыхур и ӏэр мис мыуэду иӏыгъыу щыту щыта. Хэт игъэлъэгъуна? Иӏат ну. Моду ящӏ. Нтӏэ, мис ауэду. А? Я лъэгуанжьэ трамылъхьэу. Мис ар ищӏэт Ибн Масуди абы тету ищӏт. Ауэ мыдрейм моду зэрыхъужар, мыдрейм зэрытехьэжар зэхихатэми, и лъэгуанжьэр иубыду зыгуэр илъагъуу щытмэ, ешхыдэу щыта, ауэдэу умыщӏ жери. А? Ауэ итӏанэкӏи нэхъ пэжри нэхъ захуэри а лъэгуанжьэр бубыдынра, мыдрейр а драхьеижахэм щыщ. Ар етхуанэ щхьэусыгъуэра. Еханэр ещӏэ псори. Ани псалъэм и хьэтыркӏэ хьэдисыр къащти, хьэдисыр пэжщ. Ауэ абы нэхърэ нэхъ къару щӏэлъу нэгъуэщӏ хьэдис щыӏэщ. Жери а хьэдис пэжыр къищтэкъым. А? А хьэдис пэжыр къищтэкъым. Мис ари къохъу. Абы и щхьэусыгъуэ, и щапхъэр Ибн Аббас радиаллаху анху рибам теухуауэ зеплъыкӏэ гуэр иӏэу щыта. Рибар ӏыхьитӏу егуэшт, ара? Дауэду? Схуэдэ ӏыхьитӏыр? Куэд щӏакъым абы дызэреджэрэ. Продукт или денежный? А. А? Щӏэжа? Ашхэм лейр къебгъэзынрэ занщӏэу зэӏэпымыхынрэ. А. Ну, абы ещхь гуэр дэ. Риба аль-фадл. Фадлыр зэӏэпыпххэр зэхуэмыдизу зэӏэпыпхыным. Риба ан-насиа мыдрейр занщӏэу зэӏэпумых иужькӏэ зэӏэпыпхыжыну. А, тӏури риба, ауэ Ибн Аббас радиаллаху анхум а иужькӏэ зэӏэпыпхыжра мыхъунур. Мырауэ иджыпсту занщӏэу зэӏэпыпхыщтмэ, зытемыхуэми ягъэ кӏынукъым жиӏэу щыта. Къэмыщтмэ хьэдис щыӏэ. Рибар. Зыхыхьэр нэсиӏэращ жери. Ани иужькӏэ зэӏэпахыжу щыӏэращ жери. Мис абы къыхихт. А? Абы къыхихт. Ауэ иужькӏэ мыдрейм къытехьэжауэ щыта жраӏа иужькӏэ. Ауэ абы къихьа хьэдисыр дауэ дыкъызэрыгурыӏуэнур? Ар къызэрыгурыӏуэнур а хьэдисыр риба нэхъ хьэлъэр, нэхъ гуэныхьышхуэ зыпылъыр, нэхъ лъабжьэу щытыр а ан-нэсиӏэращ пхужыӏэнур, ауэ дыкъызэрыплъыфынур. Ауэ дызэращӏэу щытар икӏи а джахилие зэманым щӏыхуэ цӏыхум ирата иужькӏэ, кӏуэти и зэманыр къэса иужькӏэ къызэтыж жиӏэт, уэстыжыфыну, дэ къызумытыжыфынумэ, мазэкӏэ е илъэскӏэ пхузогъэкӏуатэ, ауэ модиз телъу къызэптыжыну. А зэманыр къэсти, кӏуэти, къримытыжыфмэ, аргуэру хущӏригъэгъу, аргуэру хущӏригъэгъу. Мис апхуэдэурэ, а? Хагъахъуэт. Мис ара нэхъ къыхэщыр Къурӏэнми, хьэдисхэми нэхъ хьэлъу. Ибн Аль-Къайими, рахьимахуллах, ара щӏыжиӏэр, ара лъабжьэ жи. Мыдрейм абы ухуишуращ. Мыдрейм абы ухуешэ аращ, Алыхьым хьэрэм щӏищӏар. Атӏэ иджы еханэ щхьэусыгъуэр сыт щыта? Сыту щытащ? Тэмэм. Ебланэр хьэдисыр пэж и гугъэу, езым и дэкӏэ пэж и гугъэу къещтэ. Мыдрейм ар фӏэпэжми къищтэ. Ара абы теухуауэ зэтемыхуэныгъэ къохъу. Пэжу къыщӏэлъытэн е мыпэжу къыщӏэлъытэным щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэ. Мис абыхэм теухуауэ зэщхьэщокӏ. Абы и щапхъэр тэсбихь нэмэз жери къехь. Тэсбихь нэмэзым и щӏыкӏэр хэт зыщӏэр? Хэт зыщӏар игъащӏэм тэсбихь нэмэз? Пщӏа? Иӏэт къыджеӏэ. Сщӏэжым, уэ сщӏа. Дауэ зэрыпщӏар? Псоми ящӏти, сщӏэжа жыпӏэу. Нтӏэ. Мис ар пэжу къэзылъытэхэм модэ модэ зэрыпщӏыну жари щыӏэщ абы ракаатитӏу тэсбихьхэр модиз бжыгъэкӏэ пщыкӏутху рукуӏэм дей укъикӏыжа иужькӏэ уеджа иужькӏэ жиӏэурэ мис апхуэдэурэ къыхощ. Ауэ мыдрейхэм ядэӏым ар, мыдрей нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏхэм ядэӏым ар. Щыӏэ модэ хьэдис щыӏэ. Хьэдис къэгупсысахэм щыщ щыӏэ. Ар ауэдэ жызыӏахэм ящыщщ имам Ахьмэд бин Хьэмбэл. Ауэдэ къыбгъэдэкӏакъым бегъымбарым алейхи ссалату уассалам жиӏэри. Ибн Теймии жиӏауэ щыӏэ. Ар пцӏыуэ тралъхьа бегъымбарым алейхи ссалату уассалам жиӏа хьэдис. А? Икӏи уеплъу щытмэ а тэсбихь нэмэзыр мыдрей нэмэзхэм ещхькъым дэ. И зэхэлъыкӏэри. Ар зы етӏуанэрауэ абы теухуауэ къэкӏуар. Ар зэхэзыхам тхьэмахуэ къэс зэ ирещӏ, тхьэмахуэ къэс мыхъумэ мазэм зэ ирещӏ, мазэм зэ мыхъумэ илъэсым зэ ирещӏ, илъэсым зэ мыхъумэ и гъащӏэм къриубыдэу зэ ирещӏ, жи. Мис ар ещхькъым мыдрей нэмэзхэм. Пщӏыну щытмэ, сыт щыгъуи пщӏынура, умыщӏыну щытмэ, умыщӏынура. А? Хъер гуэр хэлъу щытмэ, махуэ къэси пщӏы хъуну ара? Хъер хэмылъу щытмэ, зэи щӏэпщӏын щыӏэ. Мис абыхэм къыхахыжауэ ягъэткӏий зы гупым. Ауэ дауэдэу мыхъуами щытми, щӏэныгъэлӏ щыӏэ, ар пэжщ, абы теухуауэ къэкӏуа хьэдисыр жаӏэри. Уэ нэхъ дзыхь зыхуэпщӏыр къыхэпхынура, дауэ икӏи? Уэ къыхэпха иужьи модрейр щоуэ, мэгъуащэ, мэунэхъу пхужыӏэну. Ауэ уэ узытетым къытебгъэхьэфыну щыту щытмэ, мыра, мыращ жыпӏэу къытебгъэхьэфыну щытмэ, жеӏэ, бгъэдэлъхьэ. Ауэ уешхыдэнкӏэ, нэгъуэщӏынкӏэ ӏэмал иӏэ, ауэдэхэм теухуауэ. Мо нетӏэ жиӏам ещхьу нэгъуэщӏ щапхъэ иджыри икӏи хьэдис гуэр щыӏэ. ӏэщым е мэлым и кӏуэцӏым зыгуэр илъу фӏэбгъэжмэ, хъуну фӏэбгъэж езы япэрауэ? А? Хъуну? Хъуну, ара? Лӏо щӏэхъуну? А? Лӏо щӏэмыхъунур? А? Тэмэм. Щӏэхъунур ара и лъабжьэр, ара? Псоми ухуитщ. Ухуиткъым жаӏэхукӏэ, ара? Тэмэм. Ауэ исрафым хеубыдэ жаӏэ ауэдэу пщӏыныр. Бгъэкӏуэдыну ауэ сытым иджы а и кӏуэцӏым илъыра? Ауэ мыдэ хьэдис щыӏэ. ӏэщыр, яни ар зи кӏуэцӏым илъыр фӏэбгъэжа иужькӏэ, абы и фӏэгъэжыныр а и кӏуэцӏым илъми и фӏэгъэжын мэхъу жери. Абы къикӏыст. А? Мис ар ар и кӏуэцӏым къикӏа иужькӏэ фӏомыгъэжу занщӏэу пшхы хъунущ жиӏа. Ауэ нэгъуэщӏ зыгуэри къыбгурыӏуэ мэхъу мы хьэдис. А и анэм зэрыфӏагъэжым хуэдэу, мыдрейри фӏэгъэжын хуейщ жиӏэу къикӏыу. А? Фӏомыгъэжауэ хьэлэл хъунукъым жиӏэу. Ауэ мыбдежым де нэхъ захуэ, нэхъ пэжыр дэтхэнэра? Сыт щхьэкӏэ? Сыт щхьэкӏэ? Э, лӏар фӏэбгъэжыжкӏэ мыхьэнэ иӏэм, ара? Лъы къикӏыну, нэгъуэщӏыну, псора фӏагъэж. Ар зэуэ пшхы хъуну, абы щытмэ абы и лым щыщ хуэдэура? Хъуну, ауэ шхы жиӏэу зыми къыбжиӏэм, ара? Ауэ исраф хъуну жыхуэтӏэр дэ, яни ар къэмыхъуу, псэуэ къимыкӏыу кӏуэдыну щытура, ара къибгъэкӏыу. Мис ахэр щапхъэу къехь мыбы. Щӏэныгъэлӏым, ауэ щапхъэ тенджызым хуэдэ а щхьэусыгъуэхэр. Куэд ӏей мэхъу а щхьэусыгъуэхэр. Ауэ мыхэр нэхъ зэщӏэкъуауэ фи гум ивгъэлъу щытмэ, зыгуэр къывэупщӏми е фэ фтеухуауэ икӏи занщӏэу мыра къыщӏэхъур, ауэдэ зэтемыхуэныгъэ жыпӏэу жэуап ептыфыну.